Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws txhua txhua leej txhua tus dua. Lub sij hawm no ces kuv dab neeg Hmoob rov qab los mus npaj tau zaj dab neeg Paj Yeeb tuag ua dab tuag plaub tiam ntu 33 ntawm no. Es yog li no kuv dab neeg Hmoob rov qab los yaum coj caw tag nrho tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws txhua txhua leej txhua tus ho sib cog qee zias nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis txav rov qab los nrog kuv dab neeg Hmoob peb soj qab koom mloog nyob li ntu 33 ntawm no, saib nyob li ntu no ho yuav muab tham tau rhiab siab txaus ntshai mus npaum li cas. Yuav rov qab muab tham txuas zws nyob rau ntu 32 uas peb sawv daws muab tham coj los mus cheem tseg ntawd, es txaus txaus rhiab txaus ntshai tas kev ntawd no nawb. Ces nyob rau lub sij hawm caij nyoog no ces tam sim ntawd xwb ces cov kwv tij cov niam cov txiv mas lawv sab laj ntawg nraus ntag lauj, hais tias, Ua cas tus tub Zeb no es coj tau tib tug poj dab tuag los rau hauv tsev xwb mas tam sim no mas tus ntawd mas yeej tsis yog mawv kiag li no no. Tooj tuaj saib zoj ces, Ua cas tus ntxhais ntawd twb tuag lawm los sav? Kuv mus tham nim no kuv tus hluas nkauj Maiv Xis mas ua cas Maiv Xis yeej qhia tseeb tseeb hais tias tus hluas nkauj Mawv ntawd mas tuag tas sim neej lawm no ntshe yog ua dab ua poj ntxoog los caum Zeb ntag lauj no nawb. Ces thaum no ces thiaj li sab laj ntawg nraus ces cov niam txiv kwv tij neej tsa mas sib ntxhi chiv lawm xwb lauj, lawv mas ntshai tsis ntshai li lauj. Ces tam sim ntawd ces thiaj li lam hu cov kwv tij tuaj ces thaum no lauj, cov kwv tij thiaj li mas tuaj sib mas khawv kiag tag nrho ces thiaj li hais kiag no lauj. Tam sim no ces ua li no lauj, yuav tsis tau li lawm lauj, yuav tsum tau ua neeb ua yaig lawm xwb ntag lauj. Yog hais tias tsis ua neeb ua yaig ces yuav tsis tau li, tam sim no mas dab tuag dab poj ntxoog los txeem tsev lawm, yuav tsis tau li lawm lauj. No ces lawv thiaj li muab kiag Zeb cab kiag rau nraum zoov ces thiaj li hais kiag rau Zeb tias, Me tub, ua cas koj yuav tsis ua zoo saib kiag li os? Tam sim no ces tus uas koj coj los no ces yog tib tug poj dab tuag xwb no no. Ces thaum ntawd ces Zeb tias, Dag pob, tus no es twb yog kuv tus hluas nkauj Mawv ntag ne. Lawv tias, Tsis yog na me tub na, tam sim no mas tus no mas yog tib tug poj dab tuag lawm xwb lauj. Koj tsis ntseeg koj sim nug Tooj me. No ces Zeb mam li nug kiag Tooj hais tias, Ob Tooj, yog li cas tiag no? Tooj mam li piav kiag hais tias, Ob li no li no na, kuv twb mus tham hluas nkauj rau puag tom lub zos Hmoob Vwj tod ces kuv tus hluas nkauj Maiv Xis hais tias koj tus nim no hluas nkauj Mawv ntawd sis tuag ua dab ua poj ntxoog lawm no lauj. Twb tuag los ntev tau ob peb hnub no lawm no lauj. Ces zaum no ces yuav Zeb ces ntshai tsis ntshai tshee tsis tshee li lauj. Ces Zeb thiaj li tias, Yog li ntawd no ces tam sim no saib cov laus yuav hais li cas lawm xwb no lauj. Mas txawm zaum tib tug mas ntuj plaub hau ntxhov txoog hauv ho, zoo li mas yeej tsis kam cev tes los mus nim no tsij tej taws li mas taws txawm tuag los yeej zaum tib pob xwb ho cov niam cov txiv mas lawv mas sab laj ntawg nraus ho sib ntxhi chiv xwb lauj. Ces thaum no kiag ces cov neeg laus thiaj tias, Ua no na, tam sim no mas nej tsis txhob rawm maj khiav thiab, yog hais tias khiav kiag ces yuav muaj teeb meem ntag na. Ib chim tus poj dab tuag no paub ces peb lub zos no tuag tas li lauj no ntag na. Ces lawv thiaj tias, Nej kav tsij rov qab mus nyob twj ywm ua cov tsis paub dab tsi li tso. Nim no muab tej me tub me nyuam sawv daws khiav kom tag na. No ces tam sim ntawd ces Zeb niam thiab txiv mas ntshai tsis ntshai tshee tsis tshee li ho Zeb niam ces thiaj li hais kiag rau cov kev txwj laus neeg ntawd hais tias, Yuav ua li cas lauj cov kwv tij lauj? Saib nej cov laus yuav pom li cas tam sim no mas nej cia li pab kom tau peb nim no lub cuab yim neej no xwb xwb li na. Tam sim no mas dab tuag los txeem tsev li no lawm mas yuav tsis tau li lawm lauj. No ces lawv thiaj tias, Tam sim no ces ua no na, koj cia li mus maj mam mus daws cov ncau tom tog tsev, nim no nqa cov khoom muaj nuj nqis kom khiav lauj. Khiav kom tag li ces nim no peb ntxias tus poj dab tuag no tso. Ces thaum no ces sib ntxhi chiv xwb lauj. Zeb ces tshee tsis tshee li os, lam los nrog tus me poj niam poj dab nyob hauv ntug cub ho tshee tsis tshee lauj. Nyob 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 ib pliag ces lub qhov cub yuav tuag tiag lauj. Ces Zeb maj mam tsij taws rau rov qab cig cig tuaj ces tus nim no poj dab ntawd tib tshuab ib co niag nim no kua kas rau hauv mas nrov plij plej plij plej plij plej hauv lub niag qhov cub. Zeb mas ceeb tib maum plhaw mas ntshai tsis ntshai li ces Zeb tias, Mawv, koj pheej ua dab tsi na? Ces Mawv hais tias, A Zeb, twb yog hais tias nim no lub niag cub tawg pheej ntsa ntsa es nim no sov sov li kuv thiaj li tshuab kom lub niag cub tawg txhob ntsa ntsa xwb no mas. Es ua cas es cov niam cov txiv es pheej tus tawm tus los tus tawm tus los yog ua cas na? Zeb thiaj li dag zoj rau niag poj dab tuag ntawd hais tias, twb yog hais tias cov laus lawv tab tom sab laj ntawg nraus hais tias yuav mus nim no tshaj lub xo li cas rau niam thiab txiv lawv es nim no yuav mus xaus wb rooj tshoob rooj kos li cas rau li cas na has. Ces tus poj dab tuag no hais tias, yog li ntawd ces kawm kav tsij sab laj tsuag tsuag no na. Nim no ib tsam kuv niam thiab kuv txiv lawv tos ntev ntev ces lawv ho npau taws lawv ho raws tuaj txog thiab mas, thaum no sis muaj teeb meem lawm no ntag no lauj. Ces ua hais khov kho thiab ntag ces Zeb mas tshee tsis tshee li lauj. Ces Zeb niam mas maj mam mus daws cov ncau tod mas tshee tsis tshee li ces daws tau ces maj mam nqa ib tug me nyuam tawm zuj zus rau nraum zoov, nqa mus rau cov kwv cov tij tej vaj tej tsev tas nrho lauj. Nqa tej nyuag khoom nim no zoo tej nyuag pam vov lev pua tawm tag rau sab nraum zoov ntag lauj. Rov qab los muab kiag nim no tej nyiaj tej txiaj ces nqa du lug mus rau nraud ntag ces cov laus neeg ces tham plig plig plo plo ho. Lawv mas niam sab laj pem sab laj nrad mas sab laj tsis txawj tau kiag lauj. Ces nyob kiag rau hmo no xwb ces nqa tag nrho ntag lauj. Ces thiaj li hais kiag hais tias ua no na, ib txhia ces nim no nqa phom khov khwb kho zov tus poj dab tuag no. Peb leeg ces nqa phom khov khwb kho nyob rau tom qhov rooj txuas tom no lauj. Ho peb leeg ces kav tsij npaj phom khov kho nyob rau tom tog tsev. Ho peb leeg thiab ces nyob rau nram sab qab tsib taug nrad lauj. Yog hais tias ib chim tom ntej no ho yog tus poj dab tuag no tshwm sim li cas ces tua kiag xwb ntag na. Kav tsij zees nej cov phom mas zees tooj liab thiab nyiaj me ntsis rau hauv tib si ho. Kav tsij nim no muab av muab mov zees rau hauv tib si mas nej cov phom mas kav tsij kib kom tshuaj ncig khua ntag lauj. Ces thaum no mas lawv cov phom mas yeej hais tias khov tas zog tab sis mas saib kiag ces ua cas rab me phom mas me aiv tsis me aiv li lauj, tshee tsis tshee li lam. Nim no tuav phom xwb ho ib ce mas ua npaws ntxiag xwb no na. Ces tam sim ntawd ces txib kiag tau cuaj leeg ntag lauj. Zov kiag nim no peb leeg zov kiag rau sab qhov rooj tag, peb leeg zov kiag rau sab qhov rooj txuas, ho peb leeg zov kiag tom tog tsev ntag ces cov laus neeg ces ua txuj mas los haus cawv mas piav mas sab laj tsis txawj tau kiag lauj. Ces tam sim no kiag ces ib tug nim no laus neeg hauv thiaj li hais kiag hais tias tam sim no mas ua no lauj, yuav tsis tau li lawm lauj. Tam sim no ces tus yawm thaub uas thaum nim no los ua npau suav rau nws, nws lub npe hu ua Nyiaj Lis ntawd, es nim no lawv mus raws npua teb es tus poj dab tuag los ua npau suav rau nws es nws thiaj li muab Tub Foom rau es thiaj li ua ntoo ntaus Tub Foom tuag ntawd lawm thiaj hais kiag hais tias tam sim no mas nim no yuav tsum yog muaj tej teeb meem dab poj ntxoog li no lawm mas muaj ntau tsav ntau yam xwm txheej dhau heev lawm ces ua no na, txib nroos kiag ob tug nim no mus lawm pem nim no tsev pem tso mus kib paj hmoo pem, es nim no kav tsij ua kiag rau pem kuv tsev xwb na, peb tib co kwv tij xwb ces raws kiag cov txiv neeb txawj txawj neeb ntawd tuaj ua ntag na. Ua kiag rau hmo no xwb ntag seb nim no tus poj dab tuag no yuav ua li cas ntag no lauj. Ces tam sim ntawd ces thiaj li mus kib kiag paj hmoo rau pem tus yawm thaub Nyiaj Lis ntawd tsev ces thiaj li mus caum kiag ib tug txiv neeb, tus txiv neeb ntawd mas lawv hais tias yeej yog ib tug neeb nim no txawj kawg li thiab no na. Ces tus txiv neeb ntawd tuaj ua ces ua neeb pem phob nrua npi npi npoo phoo pem tus yawm thaub Nyiaj Lis tsev ho. Cov laus neeg no ces tham nram no mas ntshoo nrooj ho tham mas ua txoj qub qub cawv li ntag lauj. Tab sis mas cov cawv mas nim no lam muab ua nim no haus xwb os, yeej ua txeej tag rau hauv xwb yeej tsis haus li. Rau qhov hais tias ib chim tus poj dab tuag no ua li cas tuaj ces lawv thiaj li tau kev khiav ntag no na, es lawv thiaj li khiav tau xwb ntag no. Ces ua thaum no ces ntshai tsis ntshai li lauj, lam npais mas ci ci cau cau ho lam npais hais tias ua no kiag na, nej mus nim no txib kiag ob leeg peb leeg no mus tshaj xo mas tshaj kiag lub xo rau niam tais yawm txiv mas. Niam tais yawm txiv txawm yuav hais li cas ua ntuj liab teb ntsuab los hais tias ib dag los peb neeg ob dag los peb neeg, tuag ces peb dab ho nim no ciaj ces peb neeg lawm xwb ntag. Yuav tsis yuav los peb yuav lawm ces niam tais yawm txiv tseem tsis pom zoo li cas, yuav ntaus yuav ncaws li cas los nim no yeej meem lav na. Luag hais tias rau qws ces nim no raug rau nej peb tug ntag, tab sis mas roj ntshav ces yeej raug rau peb cov ua niam ua txiv nyob tom qab ntag. Txawm li cas los peb cov ua niam ua txiv mam li nres ntag no na. Nim no kav tsij yeej meem lav ntag, niam tais yawm txiv txawm yuav ua heev npaum cas tej dab laug txawm yuav ua kub ua ntxhov npaum twg los Kav tsij ua twb zoo hais tias nej qaib pw peb cooj peb os pw nej nkuaj, peb cuaj ua tshoob kaum ua kos ces qas yig mus qas yig los. Nim no peb ces yeej yog Hmoob neej Hmoob tsav xwb, es kom nim no niam tais yawm txiv lawv mas kawm tsij txhob ua kub ua ntaiv kiag li ntag. Txawm li cas los peb yuav tuaj xaus tshoob xaus kos kawm, nim no ib nploog ces kawm nto ntsis ho ib nqag ces kawm nto ntuj xwb ntag. Peb tau nim no lawv ib tug ncej neeg ntsuab hauv xiab lawm ces los cheb plag tsis qawj ntxuav qab yiag to ua neej yaj los kib txoob nqag nto ntuj nploog nto ntsis no na. Mas tham mas txawj thaj tshaj plaws li lauj, cuab zaj ntsos mas tham mas ni ni nau nau mas yeej tsis txawj tiav li ho niag poj dab tuag ntawd ces zaum tib tug niag mas plaub hau ntxhov poog rau ntawd ho ntuj, xam nawv nuv xwb ntag lauj. Yaim nplaig mas nplij nplij nploj nploj xwb ntag ces zeb mas tshee tsis tshee li ho lam nrog cov nim no tus poj dab tuag ntawd nyob ntawd ib nyuag tsij taws ib nyuag tsij taws rau xwb ho ntuj, tshee tsis tshee li lauj. Ces tus txiv neeb pem uas yawm Thoob Nyiaj Lis tsev mas ua neeb tawg ntho pem ntag ces ua cas ua npaum li twg los ua cas es tus poj dab no yeej tsis yig li no lauj. Tus poj dab no hais tias tsis tau li na, nim no Zeb twb hais tias Zeb yuav yuav kuv no tam sim no mas cia li yuav kuv xwb xwb, yog tsis yuav kuv mas yuav tsis tau li lawm ntag. Tam sim no mas twb yog tim Zeb es kuv thiaj li zoo li no kuv thiaj li los yuav Zeb xwb ntag. Yog hais tias koj txawm tawv ntau thiab ntag ces kuv los ntseg koj thiab ntag na. Mas tus txiv neeb ntawd mas lam ua neeb xwb ho piav mas ni ni nau nau xwb mas tshee tsis tshee ntshai tsis ntshai li thiab lauj. Ces nim no sib kam sib kam sib kam los txog ib tag hmo ces tus txiv neeb no nqis neeb los txog ces ntxhi cau cau kiag rau cov mloog neeb ntawd tias tsis tau nawb cov kwv tij nawb. Tam sim no mas tus poj dab ntawd yeej tsis yig li no lauj. Tus poj dab ntawd mas nws yeej hais tawv qhawv hais tias yuav tsis tau li ntag, yeej tim Zeb lawm ntag. Nim no nws thiaj li los yuav Zeb ntag. Yog hais tias txawm tsis coj nim no kom tau nws coj los ua Zeb poj niam thiab ces nws yuav tsis kam li ntag. Nws yuav tsum nim no tso uas nim no lawv tus niam tais laus ntawd los muab xwb xwb ntag no. Mas hais tias txawm muaj ib tug niam tais laus tus poj dab ntawd mas heev tshaj plaws thiab no lauj. Ces kuv yeej nug tseeb tseeb lawm ntag mas tus ntawd mas lawv hais tias yog tus poj dab tuag paj yeeb ntag no na. Mas yuav tsis tau li lauj cov hluas lauj no ces tam sim ntawd ces tus txiv neeb mas tham tib tug mas tshee tsis tshee rau nim no ob peb tug saib neeb ntawd tag nrho ces tus txiv neeb hais tsis tau li na, kav tsij sau kuv tej hnab xab khaub daub nim no nruas neeb tej nyuag twj neeb ub no nrawm nroos rau kuv lauj. No ces yog mas qiv miv sab mas tshee tsis tshee rov qab mus tsev lawm lauj. Ces pab pem ya ntxiag los ces pab nram no mas ua txoj mas qub qub cawv tag kev ho. Zeb ces yeej tsis coj Zeb poj niam coj mus pw li lauj, hmo no ntshai tsis ntshai li lauj. Tib tug mas dab tuag xwb ces tshee tsis tshee nyob rau hauv tsev ces Zeb niam lawv ces twb khiav tawm tag li lawm ho tshuav Zeb txiv mas lam nrog cov kwv tij nyob rau hauv mas lawv mas tshee tsis tshee li ces lam ua txoj hau cawv tab sis mas hau mas laub pov tseg li laub pov tseg xwb lauj. Ces sib kam sib kam sib kam los kaj ntug no ntag lauj. Kaj ntug ces zaum no kaj ntug lawm ces ua no na. Tam sim no ces hais tias ua txoj dim zis no ces tawm nraum zoov tso. Tus ua txoj dim zis, tus ua txoj dim zis ces tawm rau nraum zoov ces ib pliag zoj ces cov neeg tawm tag nrho ntag lauj. Ces hais no, nim no Tub Zeb tawm tuaj nraum no seb no ces Tub Zeb hais no lauj, ua li los mas kuv mam li tuaj. Tawm plaws tuaj rau sab nraum no ces lub qhov rooj yeej cuab vam vus xwb ntag. Ces yawm Thaub Nyiaj Lis thiaj li hais kiag rau Tub Zeb tias me tub, nws tsis tau lawm na, tus no mas yog poj dab lawm xwb na. Mas tam sim no mas koj mus ntxias kawm nim no tus me nyab cia li mus pw lawm tom koj txaj, hais tias nkees nkees thiab ces coj mus pw lawm tod tso. Nim no koj tawm tuaj na es peb mam li sab laj dua. Ces yuav Zeb mas tshee tsis tshee ntshai tsis ntshai ho zis ces txia ntsawv ntsuav xwb ces lam rov qab mus kiag rau hauv tsev ces lam hais tias, mas ua no ib hmo no lawm thiab ces sab sab thiab ces nim no wb mus pw lawm tom txaj tso. Nim no hnub no ces tseem yuav sab laj seb tus kwv tus tij twg es yuav nim no mus tshaj xo rau niam thiab txiv lawv ntag na. Ces lam coj tib tug poj dab tuag txhav nroj txhav nrees lawm, nkag khuv mus txog ntua rau tom txaj ces hais kiag rau Zeb hais tias, Zeb, es koj tsis nrog kuv pw los no rau Zeb ces Zeb mas tshee tsis tshee li lauj. Zeb hais kiag rau tus poj dab tuag no tias koj nyob twj ywm, ib tsam ces muaj neeg coob neeg ntau tuaj thiab ces yog ib tug nkauj nyab tshiab ces txaj txaj muag li no lauj. Tab sis mas tiag tiag mas yog nkauj nyab tshiab mas coj los mas hmo no mas yeej mus pw ho, yeej ua nim no qev qam qw nthwv ib hmo lawm ntag, yeej rub foob xab nim no rhiv rhij ruaj ruaj ib hmo lawm ntag os. Tab sis mas yog tib tug niag poj dab tuag xwb ces yuav coj mus pw los tsis zoo sam hneev thiab ces thiaj li lam ua txoj nyob tawv twm li ntawd xwb, niag no los yog poj dab tuag xwb ces nws tsis paub txog txoj kev ua nyab li lauj. Ces nws cav hais tias ua li los ua li no na. Ces thiaj li coj kiag nim no mus txog ntua rau tom txaj ces nws cav pw nthi ces Zeb kho kiag pam rau vov ces Zeb tawm plaws rov qab los txog ntua ces hais kiag rau cov niam cov txiv hais tias qoos lawm ntag na, muab kiag lub qhov rooj mas pav khov tsis khov rau ntag ces cov kwv tij uas lawv nim no txib es zov ntawd mas lawv yeej zov, nim no cuaj leeg ntawd mas yeej zov rawv, nruab hnub los yeej zov rawv ntag na. Ces lawv thiaj li ntxhi kiag rau lub zej lub zos tag nrho hais tias tsis tau na, nim no tus poj dab tuag no los txeem rau peb zej peb zos lawm mas cov niam cov txiv cov me tub me nyuam mas kav tsij nyob hauv vaj hauv tsev xwb ntag na. Kav tsij nim no liaj qhov rooj kawm khov kho rau ho npaj riam npaj txuas los nyob kawm ze ze ntawm nim no yus kawm xis xis tes xwb ntag na. Tej me tub me nyuam mas ntshai tsis ntshai lauj, thaum cov laus hais kiag li no tag nrho mas npaum nkaus li cov me nyuam qaib es ntshai dav es tus nim no poj qaib saub kiag ib suab xwb ces pliab li pliab rau tej hav nroj thiab pliab rau tej qab tis xwb lauj. Ces tsis tau lauj, lawv thiaj li sab laj ntawg nraum tsis tau na. Tus txiv neeb uas ua neeb nag hmo ntawd mas yog tus ntoo thi hauv dub xwb, kav tsij kawm cov ntoo thi hauv liab tuaj ua mas thiaj li tshem tau dab poj ntxoog na. No ces lawv thiaj li rov qab sib npaj kiag ces thiaj li mus raws kiag tau ib tug txiv neeb tuaj txog ntua ces rov qab ua neeb ntag lauj. Ua neeb kiag nce kiag thaj ua neeb tib pliag ntshis xwb ces ua lub ntuj ces dub pes nciab ntag lauj, nthe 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 ho. Tus poj dab tuag no nws yeej tsis yig li ntag, nws hais tias txawm li cas los twb los tsis los twb los txog txij li no lawm ces kawm cia li yuav Zeb xwb xwb li ntag, yog tsis tau mas yeej tsis tag li ntag, nws yuav yuav Zeej Thawj xwb xwb li no na. Ces thaum no ces cov kwv cov tij cov niam cov txiv mas tshee tsis tshee ntshai tsis ntshai li lauj. Ces tus yawg nim no txiv neeb no nqis kiag los thiab ntag. Ces ua tsis tau na, cov kwv cov tij na, tus poj dab tuag no los nyob rau hauv zej hauv zos li no lawm mas yuav tsis tau li lauj, seb yuav ua li cas lauj. Tam sim no ces ib ces nim no peb khiav sau nra khiav lawm xwb ntag lauj. Ho ob ces ua no tshuav tib lub tswv yim hais tias tam sim no ces peb muab tsev hlawv lawm xwb na, seb yuav ua li cas seb nej yeem qhov twg lauj. No ces cov niam cov txiv thiaj li sab laj ntawg nraum hais tias tsis tau lawm na. Tam sim no ces kav tsij hais kiag rau cov kwv cov tij sawv daws es kav tsij nim no coj poj niam me nyuam khiav lawm xwb ntag na, cia cov kev txwj laus neeg nyob khov kho ntawm no xwb ntag. Rau qhov hais tias Tooj yeej piav meej meej tseeb tseeb hais tias nim no tus mawv no mas yeej tuag ua dab poj ntxoog lawm no mas. Raws li hais ntawd ces yeej yuav tsum yog raws li nim no tus ntxhais Nkauj Xis uas nyob tom lub zos Hmoob Vwj tod qhia rau Tooj lawm ntag na, mas yeej yuav tsum yog tuag lawm tiag tiag li ntag. Tus no mas yeej yog dab poj ntxoog lawm xwb. Kav tsij es nim no txib tej poj niam me nyuam es khiav thiab cov txiv tsev uas tseem siab yau, tseem nim no tais quav tais caus ntawd ces kav tsij khiav lawm xwb ntag na. No ces lawv coj kiag cov niam tub txiv nyuag khiav tawm kiag hauv lub zos tawm tag nrho ces tus txiv neeb uas tuaj ua neeb ntawd mas ntshai tsis ntshai tshee tsis tshee li thiab ces, yuav lam ua neeb xwb os, zis mas yeej txia ntsawv ntsuav nqis neeb los ces tshee tsis tshee li ces tsis tau ces khiav lawm xwb thiab ces. Tam sim no ces cov kwv cov tij uas cov khov khwb kho ntawd thiaj li rov qab npaj kiag lawv tej nyuag riam nyuag phom ntag na. Ces zaum no ces lawv hais tias ua li no lauj, hmo no kiag ces lub ntuj tsaus xwb mas tsis paub hais tias yuav muaj xwm txheej dab tsi tshwm sim na. Kav tsij txib kiag cov nim no txiv tsev khov kho ntawd kav tsij npaj lawv cov phom mas ua twb zoo ntag na. No ces hmo no kiag xwb ces lub zej lub zog ces cov neeg yeej khiav tawg plo tag lawm lauj. Ces ua cas tib pliag ntshis nim no tsaus ntuj kiag qaib nce chaw pw ntawd xwb ces ua cas Zeb lawv mas khiav tawm tag ho. Nim no tej neeg nyob hauv zej hauv zos khiav tawm tas li ntag ces tus poj dab tuag no lawv cov neeg uas zov no ces cov kev txwj laus neeg mas yeej rov qab ua txoj rov qab los mus rau hauv nim no lub tsev no rov qab los mus nyob rau tej qab vaj tsib taug mas yeej piav ntshoo nrooj hais tias, peb mas tau tus nyab no mas zoo nkauj tas zog, hais npaum ub npaum no npaum tod npaum tid mas tsis paub hais li, ua tib co mas qaug qaug dej qaug cawv tas kev. Ces ua ciav tsis pom Zeb li lawm ces, thaum no ces mawv tawm plaws ntag na, tawm plaws tom txaj los ntag lauj. Tab tom qaib nce chaw pw zom zaws xwb ces tawm plaws los ntag lauj. Ces los hu kiag hais tias, Zeb, Zeb, nej rau qhov twg tas lawm os? Tshaib tshaib plab li lawm es los nrhiav mov noj no ntag. Ces cov kev txwj laus neeg sib ntxhi chiv tias tsis tau lauj, tam sim no mas tus poj dab tuag no sawv rov qab los lawm ntag na, kav tsij npaj zoo zoo seb yuav ua cas lauj. No ces cov neeg mas tshee tsis tshee li ho cov uas tuav riam tuav phom ntawd mas lawv yeej nim no ib leeg ib re nplooj mas yeej thaiv zoo zoo tag kev. Nim no tuav rawv phom seb tus poj dab tuag no yuav tshwm sim qhov twg los xwb ntag ces ua cas phov nphi nphi nphoo hauv tsev tag nrho xwb ces tshwm sim, tsis yog hais tias nej twb khiav lawm los ua li cas? Yog nej tseem khiav thiab mas kuv yuav raws kom tau nej, yuav muab nej tom noj kom txhua txhua leej txhua tus xwb ntag. Noj hauv tsev nyooj laws lawm xwb ntag lauj. Ces thaum no ces cov kev txwj laus neeg ces tsis tau li lawm lauj, ces cov kev txwj laus neeg thiaj li hais sib txiv kiag tias tam sim no ces hlawv tsev lawm xwb ntag lauj. Ces lawv thiaj li sib npaj ces hlawv tsev ces lawv tshaj kiag rau uas cuaj leeg uas tuav rawv riam phom ntawd, saib tus poj dab tuag no yuav tawm qhov twg los ces yuav tua xwb ntag no lauj. Lawv thiaj li sib txiv kiag ces lawv hlawv kiag tsev tag nrho ces cov kev txwj laus neeg txav zog rau ib tog saib ntag no. Mas hmo no mas lub tsev mas cig nplaim daj rhuv ces tib pliag ntshis xwb ces tus poj dab tuag hmawv no tawm plaws hauv los mus ces tib tug mas lwj tsis lwj tiag lauj, hnav tib ce zam ho, nim no txawv tsis txawv li ho ntuj, sab khau noog mas ib liab ploog ho, ib sab tes tseem nqa rawv daim niag hnub ncoo ho, fiav sawv si ho niag nplaig mas tshwm ntev nkaus ob do fiav sawv si tshuab nrov plhej tiag lauj. Ces dhia tib tug mas cuag qaib huaj cheej tawm plaws hauv tuaj ces quaj, nim no qw tej maum suab tej maum suab mas no mas nrov tsis nrov li lauj. Ces tshwm plaws rau tom lub qhov rooj tag, sab nram qhov rooj tag nrad ces khiav yeev nrad los mus rau tom qhov rooj txuas tom no ntag ces qw thiab hu zeb tuav rawv zeb npe xwb ntag ces lawv nim no rau leej uas pom ntawd thiaj li tib lawg phom tam sim ces nrov pig pig poog poog rau ces tus poj dab tuag no thiaj thaub ncho los mus thawb kiag lub qhov rooj txuas ces ua no ces rov qab nkag kiag rau hauv tsev hauv ces tam sim ntawd ces lub tsev mas kub hnyiab mas ncho pa lug loj tsis loj lawm xwb lauj. Ces tib pliag ntshis ntxiv xwb ces nplaim daj rhuv voob nkaus ho tsis paub hais li lauj. Nim no lub tsev mas cua mas tuaj ntsawj lub tsev no mas tsis paub hais li, cov nplaim taws mas kub sib lig ntso xwb ntag ces ua cas tib pliag ntshis xwb ces txawm sim dhia tib tug mas kub hnyiab mas tsis paub hais li tawm hauv tuaj mas npaum nkaus li nim no aub sib tog hauv tuaj mas ntog lam tod ntog lam tod mas tsis paub hais li. Quaj mas tsis paub hais, tej khaub ncig khaub ncaws ntawd mas ncho pa lug ho lub ntsej muag ces kub hnyiab tas mas quaj nrov tsis nrov li ces thaum no ces tawm plaws ntawd ces dhia tib tug mas phem tsis phem dua ntais rau puag nram kwj ha lawm lauj. Mas thaum no ces cov aub mas tom mas tsauj zig xwb ho ntuj, cov neeg mas txav rau ib tog saib mas ntshai tsis ntshai li lauj. Ces tus poj dab tuag ntawd quaj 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 rau nram kwj ha ces ntsiag lawm ntag lauj. Ntsiag rau puag nrad lawm ces o, tsis tau lauj. Tus poj dab tuag no txawm tsis tuag thiab peb tua yog tsis ncaj los ua cas lauj? Thiab peb twb muab hlawv twb kub hnyiab li ntawd ua cas tseem tsis tuag thiab? Tam sim no mas tsis tau luag lawm na, ces peb cia li khiav tawg ntawm nim no lub zej lub zos no mus na. Mas lawv yeej muaj thaj tsam li ntawm 10 tawm leej ntawd na. Ho tej poj niam me nyuam ces lawv twb khiav tawm tag lawm, cov txiv tsev uas siab me siab ntshai ntawd ces twb khiav tawm tag rau nim no thaum tseem pom kev ntawd lawm na. Ces npaj no ces lawv muaj 10 tawm leej ntawd los mus ntag lauj. Lawv khiav ntag na, ces lawv khiav khiav los mus txog ntua rau ib tog kev ho ntuj, hmo no ces qaim hli nrig tiag lauj. Ces los mus ces ua cas txawm los mus txog ntua rau pog ib tog kev ces nim no los txog ntua rau lawv cov qub teb uas deb deb ib tog kev ntawd ces txawm muaj ib lub nyuag qub txhab no lauj. Ces lawv 10 tawm leej no mas tsis tshua txaus pw rau saum lub txhab os. Ces lawv tias nim no ua sab dhau lawm, ces tam sim no ces ib txhia pw saum no tso, ib txhia ces zov no lauj. Ces ua cas lawv ib txhia mas sab sab tag kev lawm ces los mus zov ho. Nim no ib txhia no ces nyob hais tias saib zov seb tus poj dab ntawd yuav los li cas los yog hais tias poj dab puas caum lawv no ntag lauj. Mas cuaj leeg uas twb zov tau thawj thawj hmo ntawd ces sab sab tag kev lawm ces tsuas tshuav thaj tsam li ntawm plaub tsib leeg yog cov neeg laus ntawd xwb ces lawv hais tias, Ob, cov hluas nej sab dhau lawm ces nej nim no pw tso, peb mam zov lauj. Ces thaum ntawd mas ib leeg ib rab phom khov khwb kho ntag lauj. Ces ua cas zov zov cov ntawd pw ib chim zoj ho ntsiag twb to tsis hnov ua cas li lauj. Ces cov hluas no hnov los ces ob, twb yog thaj tsam li ntawm 3 moos kaj ntug lawm ntag. Lawv thiaj li hais kiag rau cov laus hais tias, Yog nej sab no ces nej ho pw so tib pliag tom ntej no peb yuav mus lawm. Ces cov laus ho los pw ntag na. Ces cov laus los pw ces ua cas cov hluas twb zov sav, ua cas txawm los ua npau suav kiag rau lawv ob peb leeg laus ntawd ntag lauj, ib tug mas twb yog yawm Thaub Nyiaj Lis ntag lauj. Ces txawm los ua npau suav kiag hais tias, Nej niam muab tus poj dab ntawd hlawv tag lawm, tseem tshuav kuv ntag na, seb nej yuav tawm tsam kuv mus li cas os. Tiag tiag mas nim no kuv lam muab tus poj dab ntawd los xwb os. Tus ntawd mas yog Hmoob ib tug ntxhais, nim no yog Hmoob Vwj ib tug ntxhais uas tau ploj tau tuag es kuv mus coj kuv mus tsa tom ntxa sawv los xwb os. Mas nej yeej tau ua phem tas zog rau nws tab sis tseem tshuav kuv na. Seb nej cov kwv tij Hmoob no yuav tawv npaum li cas os. Yog hais tias nej tsis tseg ces kuv tseem yuav coj kuv tus me tub plaub xeem los nrog nej nim no ua xaiv ua lus ua mob ua ntsaj rau nej thiab ntag, los pab kuv thiab seb nej yuav heev npaum li cas os. Kuv tus tub twb hais tias kom tseg tsis txhob ua phem lawm no tab sis mas nej yeej tsis tseg kiag li. Mas zaum no mas kuv yuav los coj kawm tag nrho nej ntag nawb. No mas cov kwv tij mas ntshai tsis ntshai li lauj, ces hnov dheev los tam sim ntawd ces ua cas twb kaj ntug txoog ces twb yog tias 4 moos tawm 5 moos kiag ntawd mas ib leeg lam pw ib nyuag xuab moos tawm xwb mas tsheej tsis tsheej li na. Ces lawv hnov dheev los ces ua cas txawv tag npaum lauj. Tus los hais tias kuv ua npau suav li no, tus hais tias kuv ntaus kub hnyiab li no. Tam sim no ces kav tsij lauj, mus lauj no xwb ces lawv khiav tawg plo los mus ntag lauj. Ces cov kwv cov tij mas ntshai tsis ntshai li ces kaj ntug sib txoog ces lawv los mus ntag ces kab noog mas quaj zom zaws ces taug kev los mus lauj. Lawv thiaj li khiav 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 los mus ces niam tub txiv nyuag los mus rau ib lub zos tshiab lawm lauj. Khiav sab Vaj Vias ntawd tawm rov qab nce los mus rau sab uas nim no Mees Phu Khu ntawd lawm ntag. Ces thaum no ces lawv los mus ntag ces los mus ib hnub ke ces nce kiag los mus rau sab nim no Phu Khu ntawd ces lawv thiaj li los mus tauv kiag rau ib lub roob uas niaj hnub tam sim no es lawv sawv daws pheej hu hais tias nim no lub roob Phuv Xev hauv tus dej dub na. Ces lawv thiaj li los mus so tauv pem rau lub zos ntawm no lawm no na. Es yog li no ib tsoom mloog tsoom saib sawv daws, peb mam li soj qab koom mloog nyob li ntu 34 yuav los tom ntej no, es seb kuv dab neeg Hmoob ho yuav muab tham tau txawv thiab txaus ntshai mus npaum li cas thiab no na. Es nyob li zaj no ces kuv muab tham coj los mus cheem tseg thiab xaus li no tso. Peb mam li soj qab koom mloog nyob li ntu 34 uas yuav los tom ntej no. Es sawv daws nyob zoo.